o folo fatu ma fa fele yetu le tunu pele le mafta bai le fo ya Afiafi fa ngo fem nga wengo le va yaso le so mo le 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 masino you like o le foi tu sanga lua fe bale lua fe lua e ma mo mai le tatu to do e piu ko ya lo ko ngoi ko ya o a nga las fale Yo. a foi nga fa ku va kasi las fale ya e fa kila ngo pe a foi pe ka wa sko e ma lo so fosse mau Ya. Ma lo foi le. Tawata, ma lo va to ne asu. Pola. I fia uma nga lu nga sa fia nga yai. Ya, o asu fa fa pene. Piu tau ngalo me. Ah. yo Ya. Fa pe foi le. Up to mo la nga le stoi. e La ure to e. Tu le ia fa ta vale pen le ya. ai fa fonga le mai si le fatua upula o sau temide o isa langa upu mai si foi chau so le mako yo kale lo apo fele me sa wai ia o fa longo ko fo yang le lai le le si fa mo le malo le nga fai le kakalo le nga fai foi so le e sa la ko nga foi kau fa nga mai fa tu foi le swing le o ya ya ai ole be manino la vaia e ya le afuanga up Yo. e ya le afuanga up e le so na fa de ia foi up le tu ya ai ya nan pinan fa pena so la ngona ale ri Afiafi ya esa oila le sauna ole wa tato ya le ri Afiafi ya ole taule ngalo bea ile pelix ya la mkango yula Yo, la mtango yu lai. pe kau ese for sawa yula Mane pena amata o la sonfu. Ah. Ya ngari amata las Friday wa. 5 week bu ya. Ya mo al bengole. Bayas. fa malo tai le Tapua'iga so tatu to do la wa lo mai le mai moanga e le ngate sambo nei fa before to mau ia fa malo atu nei tatu paanga e pe nei ele tau tua le MCL ia o le papos instant coco ia mal o nanga le SOS fa tele mo le lango lo ino le tatu kala bel de Suluaulama Ya, malo foi. Tamale kalesia. Lo fontele. Lo fionga mo le sunga le toina le fono le. Fontele, ya, o le suite te fono. O le fai la tusi mo te tupe ya mo to fatua. Fa malo foi fia uma. Ma luenga sa fenga ye ne vayaso. Fa malo mo Tapua'iga mo no fotal. Ya, le mo le manuia ya. Ya mo tiute. Ia fa malo foi le finga luenga tofia le tuai. Sunga to ina. Sunga i fai fiau, fa fengainga. I so se numu so la alfanga. Ia le ngate Samoa ne ia fa pe foi le finga luenga lo au mam papa au. I atunu e mau. Ia o tato matu pensione fa malo fa ftai la to talo ma to Tapua'iga. Ia o le foi ai manuia ia. Tiute ma fiau sa fengai ma so tato watunu. Ile ne vayaso. le tu vai le malo fa malo atu le Tapua'iga la u fionga le tamao le tu la u fionga le ao malo ma lo msofo ia fa pe foi si le fono sui tofia ma lo fa le tua malo sui fonga lu le tamai te pa le mia ma la kapeneta filfilia ia me se foi o le fonftalai ma sui fonftalai ma le fono usu tai nane le sui fonga lu ma sui foto tua o le fam sidonga la u fionga fam susili ia ma le mamalo le vasenga o fam sino o le Faamisionare Samoa. Ia, fa malotu fa ulunga mtanga wenga. Me se foi fa tonga tu maoti. Te lo pisinisi ma onanga o le nga lulu e mo le maruio so tatu. Tado, pule malo alim foi pule. Fa le tu mtausi sa am te mai tai tono fianga balal fanga. O nai o tatu mtu tausi. Ia, tu pule ngata lavose yo yalo mfana witi. Wa ato li o le masina ya Samoa mai lava isasa ese paisi si fo. Ma lo le nga lulu ma lo fa totoa ile ne va so ato Yo. Ya, fa malo foi tato business o company, business tu moti. Ya, o tato fa lo yo o tausia lo la to unanga yo tato nu malal fanga. Ya, fa malo atu to tua. Ya, le vo mo fa ngol ne va yaso. Ya, le sa fa ya la vale. To tiu tem to faiva. Ya, o tau ina le o so tato tunu le ngata lai. Ia piane, ia fa pe ho ia nu mala alfanga i. Tu fa pe ho mo tele se la fai.
lewa tape mai tato whawhiwhianga por kalama la Suluaulama le mai mo mai le tudu. Ia mai a tato whawhiwhianga toi foi mai lea whawau. Ia le tato whatalofa ma le whamalo e le dei Afiafi. Tina, lagi ngak mai lah sakia weh. Sangat malu, I own no fort wile fala susu. Veo se pepe afata ele toe famatu. Uwe tongi ole moa alona afa. Uwe no one off a fire, Maoni. Na ole langi, olo oya no tanu moni. So se she tanu ifo ile lao ele. Tafana ia ola fie nei la longi veo sematangi uangi fa tuilangi wa fa penale nei ola ngai fe mo ai uamativa
Maia I Faamisino, mai se nei pou, kale sia me tisi nei sa fia sa Tapua'iga, o le alo atu I lampese falamnu.
se whainga malo. Oli aku whaktai. Ke wira. Tadi mai el tato kalama ya ole sole o famna tuinai le lima sunto sanga ole tautua le nupifa. Afe salo futulua. Te mila ole pan bia le fionga tupua. Ya ole ua au lia lona lima se fulu tau sanga ia talo na whaavaina le nei whalaptonga tu ma o te le malo ia o le whalaptonga u whaingoina o le whaputu ngā tupe manuia mo Samoa. E le ngata la o le tua iai le malo ai tua fo iai le u whainga ruenga ia maso se tangata la. Ya, mane. Pepea na whatever na whalau ilo mai nei nei whamanianga fo i o le as whana. I wa fo i le sai e le fo whanga i whamanatu i le masino me e ai ono le COVID. Na lai ona tuai o na whatino. Ia le lava ua toso mai ma ua tātua uri ai le masino i ulai. Ia o lela ua tu umai ai a o le fa ua iai ma le lato pasene. Tolu pasene. Ia 5% lea e wha moe moe wha uma mai le 2% i le wha ingol tausanga. O na maua atoa ile o le 2% o le mea lo whanupi wha mo le nei tausanga. Le ufai sa whanga, ia wha pefoi pisilisi ma kampani, ia maso se tasi lava lo tātou tiro. Wawa e tufoi nunga lo penga ta wha ilangi, a tonu foi o le a mau se tala mulimuriane, ia o le ua tō fia le tō wha ua pau. Longo i tino, ia e fai ma komisina o le mtanga ruenga o leo leo. O leo ua pe ua ato le tausanga pe a talu on talia se komisina o leo leo. A le la ua tofia iei le sunga o pau. Ia o stas fo o lo ngalua mi tautua tono o mtanga ruenga. Ia fai malo o tuai, ia i le fo i tofinga ua tofia. I le tabali o le tiro e tautua manangalue ai. Ia fai malo o tofo ia to e la ua e maua mai e tatou fasalonga. I le Afiafi. O fele vaenga lo tātou tuto o lo e whafonga ma e tāpoi mai ai. Ia o wholo fatu, o le whewhila vai o le aso whareile. Ia e tātou te nau umalava. Ia wawe o nau le whare. Ia wa whore wha ungal vai aso. Mau se malo longa, mau se whilo inga mainga. Ia o nisi mātua ma whanau. Ia o mai mātua le tae au ele i whiala nei tamit. Ia toa tu le po o lau whoto ma moe nei tamit. E peila le wha ungal vai aso. E mawai la le whesila whainga. Sila mai matua. Ia, baba ia tu nai whanau. Ia, o le ua ato le aing. Ia, o isi a e nau e fia wawe o ia inga. Ia, e fui a isi. Whātua tuai lawa peo. O Afiafi nei. Ia, e sali me tau whātutu. Ia. Ai mai se la pe whapeo le na mawalpe. Ia. La lau e ele mana tofu i le. Whaisina wha malo stino. Ia, e sa tangata. Ai pe o le fautuanga
mana ia le mo le fale e ana ia le fale ma ia wa le mele tu ia o le stanga te fainga luenga o le tafau e le fainala pa fa pe le se toru le se ava ma se fana pule ia ia lo na sa o tong paule mea ia vai se tu pelo ma tu mo toi ia ma mea le lo tu mea le do ia na fai lo lo nei ia ia le stanga toi titi a tol to se fulo le fana ia ala fai mo ia ta ulanga fa ngol vai yes ta le ja stanga tai fa pe na we na no ma tu la va ia ai e sen me fa anga ia ia wa na ta o ta o fa malestino ia fa vai ma fa ia e malo sel china vai ma sola i mar fa ko Olea tali watu monisa na tato fa fi fianga de Suluaulama ona te foi mai le tato por tato to the road my papa tato
Tena. Ya, salo lewa. Ano hatu ni chacho mchanga mai papu.
foi mai o le tātou pokalama, ia sai foi ni so, fontanga sa whengai ma le kalesia nei aso. Ia me se lava ia o tau pe fito i tonu ta mao le kalesia, ia fa malo fo ile. Sa, ai pe al fa ingol verso nei e, ngā solo ai le fono fo ile al conference le auso, le kalesia metis. Ia manatula le ua inei Samoa, le tele us fono, ia fa fele ia tu ia tau na malanga mai e todo i mau. Ia oi fo ile na ua e malanga i setu male turu ono niso fa boenga. Ia amu ia oi. Ia. Ia ua ki kun valele ma ua e malanga. Ia tau tuana lo sanga le mu. Ta tau fo ile malanga mai e todo i mau. A fai o le te mau e lo ato tolo malosi fai lo seki. A fai ato e positive longon tanga luenga so i fo maloloina ma tauna e no fo sea. Le lava tātou tau mawhai na ia pui alo tātou tiro. O le tātou te iei le sone. O le lava iei le whama. Pea le na rua whatala no tono pōma sunga utau. Ia, o le whalau i loa lava po le whamanatu lava nā le Official Faamisionare leo lo ngā lue ne malam tanga luenga o leo. Tanga luenga fui muma le tanga luenga o soifo maroloin. Ia, o le toi o le whamanatu a le tātou watunu ule. I le porkalame le o le lotu ma le COVID. Ana ia, taua nei vaenga na. Ia, mai se o le taimi le ngā solo mai le au whafo. Ia tau tuana ma o tau. Mai se fo ila au tau ia malanga mai atunu ma. Ia e fau tuina lava le whai o le mask. Pai le mask. Ia e lofo ile tunu. Ia lofo ile malo le kalesia. Ia lofo ia lo mwhanau. Ia manei o tātou ta mama tina ma tua. Mata wat se mau o le ua. Tāpera mai le sautu pulanga te lavau. Ia mai se fo ovi ingo le tua. Ia wan tātou tāpoi ngā Afiafi. Ia, tā le tūla ono, tātou tāpoi ngā ne Afiafi. Ia, le au tapena mai ai le sunga le whaiwhiau. Ia pen huru lilo mai awa. Ia, ma le whakasa pe telefou. I sini Australia. Ia, whamaloa tu lava i le tanga ruenga. Australia, ia, mo le tāpenanga o le tātou tāpoinga i le neifo i vā yaso. Ai, o le a taliwatu mo le sautu plunga talavau. Mai el tātou tāpoinga Afiafi. E toi fo i mai tātou kalame mo tātou whalinga. Ia manisi o tāla o le porkalama o le Suluaulama.
po yatu ile tua. O maia, ia tātou ala langa fia fia ile di. Ia tātou ala langa ile papa o tātou o le tana. Ia tātou o atu i o na luma male di inga. Ia tātou ala langa ia te ia i pesi. O le tatalo mo le mama po ia, tātou wipo ma tatalo i le tua. Le tua ma manae, no mātou ta mai whaapapau. E pa ia, e mamalu ma sili e se lawa lau o fio. O poto mai lau whanau whaatua le dei Afiafi. Se i whaatino no mātou nafa tausi, o le sula ina leo longa lofa, ma whaapane o bi inga. O na longa lofa o tele lea mo i mātou. Ai pahana ma lea li ie, e na ngona ina pea no mātou whatau waa ma le le ato atoa wha lea nganga i o ruma. O leo o mātou mua i sa ili atuai i lau o fio. A wina mai lau o nganga pa ia, e wha pa ia ina, ma wha mana ina o mātou tangata Tapua'iga taito tasi. I leia mātou whai aile nei Tapua'iga i le awa ma le mi ngau e te tau ai. Ma i ua tuai me ua le wha siri ina o lo mi inga. O mātou tatalo, e latu le suafa malu e su ke riso lo mātou o li i ma le whaola. Amen. O le whaita wina le tuspa ia, tusi whiriwhiria mai le whengainga tuai, i saia i lona mata upo e tons fulu ma le lima. Ai au le au whaitau mai le whai upo mua, se ia whaangata mai le whai upo e ono. Whaafonga maia, o Afionga pa ia le tātou atua. E oli ono i lātou le vaola fulafua. Ma le nuu nau mati e fia le toafa. Ma fua mai e pei o le auti. E fua tele mai lawa ia. E fia foi ma le fia tele. Ma le alanga e abatu i aile la le lei o le panona. Ma le mata o fia o karamelu masarona. Na tau te wa ai le pupula o le alii. O le mata o fia o lo tātou atua. Ia o tau wha malosi i lima o angasi. Ia o tau wha malosi fo i tuli vai o vai. Whai atu ia i e o loto vai. Ia o tau wha malosi. Aua tau te fefe. Wha auta. O lo o tau atua. O le ao o mai le tau i masui. Ma le tau i lava mai le atua. E a fio mai lava o ia, ma whaola ia te utou. O na whapupula ina ai leo mata o e tau waso, e whaalo mua fo i taringa o e tutuli. O na oso ai leo le pili, e pei o le aila. E pese fo i le laulau whaiva o le ngu. A wae oso mai le vai le vao lafua, ma vai tafe i le toafa. Pa manu ia mai le tua e ala le tātou whaitau, whaalongolongo i ana fionga pa ia. Ma ia tu maua tu pēr ia te ia lo na lava vi inga. Nei se iau i le whaavavau lava. Amen. O le launga le suafa manu o le tuara tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ua maua le matua o le launga e le nei Afiafi, i le tusi sa whaita wina mai le whengaina tuai. I saia i lo na mata upo e tolsful ma le lima. Ai wo filifilia le foi upo e whai ma tātou matua. Whaafonga o te toi whaita wina. Whai atu ia i e o loto vai, i au tau whaamara losi. Au atou te whiwhewe, whaauta, o lo au tau atua, o le ao o mai le tau i masui, o le tau i lava mai le atua. E a fio mai lava ia ma whaaola ia te o tau. O le manatu au tu o le la ua, o le anga le lei, wha maoni o le tua. O le anga le lei, wha maoni o le tua. O se tasi lava o na tura o le tua, o lona anga le lei, wha maoni. E wha lango i se anio o se tangata o le lei teli. Ai maa fua o lona lava lea na tura. O le anga le lei, wha maoni o le tua, o loo whaalia aile vaenga o le tusi a Isaia sa o tātou whaitawina. E ui na o le arofia le whaamasinonga tonu o le atua mo Israel.
ona o lo rato wa masala o faiso. A o lea lama o lo atangia mai, le vaenga le nei o le perofetanga Isaia. Le wha moe moe ala le wha o le tanga o fora ina. E pēna o le tatou whaita wina le mata upo e tōs funu ma le lima. O lea o fora ma wha mauti noa mai le perofeta. Le toe wha o la ina i o le nu. E pei o na iei le tatou matua. Wa au mai le te au ina ia wha amara rosi. Ai au anapa le wha vai vai. Au le mea o pito sili o le tāua. O le vaenga muli o le matua. Lea o wha pēa mo iei le perofeta. O le atau i lama mai i le atua. E a fia mai lama o ia. E wha aola i ate utou. O lona winga. O le te au lama o le wha moe moe. O le te au wha atuku marosi. A wae leo se isi. Ai o le atua lama. O le afia mai e wha aola i lona nu. A o le wha o tanga e toi wha alau le lei ai mea uma. Whai mai o le a toi wha longo tutuli. Oso le pipili. O le a oso mai le vai le whanua lafu a. Ma le lau tuafa. O le ata mase vainga e winga ese. A wā le a wha kia mai. I mea tutupu e whai e le tua. Ma le natura o le oranga. A le mea whai o na tutupu i le mana. Ma le awa i mai o le tua. O se ata wha tupu wha moe mo le nu o le atua. Pe a whea ngai ai ma le tāwhianga i nu ese. A wā o le ata, o le a le ato le maa losi. O le wha mai. A wā wha ina le soifua manuia. Ma le malolo ina le lei o tangata. Ai maisi o le tamau a inga o le tele o a inga. O le vai tau lava. E te tau ai le whaatino ina o le anga le lei atu. Ina ia maua so tātou lawa e ina. E pei po i o na whai e le atua mo tātou. O le anga le lei wha maoni lea o le atua. Na matua amanino ia Jesu Keriso. Na ia sa atoa maino na soifua pa ia. E ala i lona maliu i le sātau. Ai na toi soifua manu malo mai lava. O le wha alinga o lona anga le lei. E tū mau i tātou e wha vau. A o tātou whaora tanga fo i lea. Pe a o tātou salamo matalia o ia i le whaatua wha maoni. Ia tū mau pēa i le atua lona bi inga. Nei se ia o i le wha vau lawa. Amen. O le a tātou pese atu i le atua i le pese tonu se lau fitu se funu. Tonu se lau fitu se funu le pese tātou te pese atua i le atua. Ina
talo i le atua. Le atua e lo mātou tamao le langi, e pa ia o mamanu lava lau fio. A wāra o fio na whaia le langi ma le lalolangi, na e whaia poi le tangata i lo lava whaatusa pa ia. Ma le wha moe moe na ia sula lo walofa ma wha pale o bi inga i te tawai. Ma wha ne e ina lo swaka ma manu e lea uno. A lea fuanga poi lea o le mātou tāpo inga. E tāpo inga ma le i fonga lo atunu u le nei Afiafi. Se i o mātou wha lea o le mātou o nganga wha afitai. Ona lo walofa tuli tuli loa i lo mātou wola. O mau mani e atu le malu malama. Sa whenga iai sa moe te au mga luengo le vai asu. Ka pia fo inai whanau le urufafo ma le urufale i le whenga iai ma awa oma. Ai ale tāpua inga mau nai mātua. Sa po le whala maula le iula. Ai wale ai lava se tala mātou te whaanono ai. Wa na o le leo le oli oli ma le fia fia o mātou maua. Whaafitai le mālosi ma le ona o lo e whaasoso mai. Ia i mātou i le aso ma le aso. E ui e leo utu bā pēr malanga i maliu ma le oti i Samoa nei mātunu o i mamau. Ona o le wha mai pipisi. Ai o loo manutia lava i mātou i o a olofa. Whaafitai lo tamau a inga. E ala ese mai mo i mātou. Whaapea tā redi mga maa o whaunga ina i ai le soifua ma le ona. Whaafitai lo moro mātou ma lo Samoa. Ua whaiwa mātou tofi, ua mātou wola fia fia ai le. Whaamanu ina lau suafa i le au noa. Ona o aua fia mapa ia. Ua whairawa lea ma o mātou ta iana i lo mātou wola whaare whaatuatua. Whaapetai le ngaluenga mana lau ngang pa ia. O lo tautonu aina i pea i mātou i asoma. O siri la mātou whaapetai, o lo alpele o Iesu Kiriso. Na o foi na maino na soifua mo i mātou o tangata ansara. O lona maliu ma lona toi tū mai le oti ma le tū mau. O mātou mau ai le ola e whaamabau. Pea mātou whaatuatua pea i a te ia. Ia tū mau i lau o fio le vi inga ma le pule au ma lama. Nei se iau i le whaamabau. Mea tua mi o tō nui. Ua tene lava loa lofa mo i mātou. O e alofa ina fo i mātou i le alofa o silio na ato toa. Ai o le tusa lea ma lo mātou tali atu i lau o fio. O mātou tau tino o i mātou lava o whanau o masana. Whamangalo i mātou o na manatu. Whale tangata ua afia i le moni o lau tala le lei. Whamangalo le ola tusi lima. Ma le ba ai ma walalo i lisi o mātou so tangata. O tene fo ina mātou whaatumu lima. E le au nanga e ofo ina mo lau fio. O le ala lea o mātou te talo tuai lau fio. Ie e rofa ma whaamangalo i o mātou. Ma lo atu nuu atoa. E ale le toto lo walopele o Iesu Kiriso. A o mai pea lau fio. Ina ia o mātou maua le loto salamo whaamaone. Ina ia maua le o mātou manuia i o manuia tu mau. Pea whai mātou te whaatuatua ma le loto o salamo. Le atua o manuia, o lau fio e malie ai o mātou loto i mea le lei uma. Whamanuia le i fonga Samoa ma o le tangata i le nei tu la. Whamanuia i taitai whaale kalesia, taitai whaale malo, i a taula whai uma i le anganga o lau fio. A lo whangia nei o mātou tangata mātutua, o lo i ai mapu i whangalele, o i lato uma o whaata otolia i maota ngase ma ainga. Ia o atu i ai lo mana whaamaro lo. Mana tua fo i kolisi whaafaife au uma i te tono o Samoa nei, ma le Pasifika ia whaamanuia lau o fio o walo rātou wala awina. O mātou te talo, ina ia pui mai pēr lau o fio i a Samoa, mātou nua e mamao o nao whaamai, o a whaina aile soifua o utangata. O ai foi o maua i le loi mata malingi, o nao lau wala au pa ia, ia whaamese ma whaamawhanawhana lau fio. Le nei tau o Afiafi ma le anga i atu le whai ungo le nei vai aso, ma ono fuafuanga uma. Ia iai pēr lo mana la bea i si o mātou wola vai. Alo whangia nei o mātou moto le Pasifika,
ona o Afiafi i suinga o le tau ia malutia pea i la tau i au au. E lalo langi le vesi i tau o mawhiwai e inga a apa atu i ai lo a au wha amano lo. Wha amanuia lo o fio le au nanga a le ala hata le EFKS TV. Ua whairo aila utala le leia Samoa manu e mamau. O ia amatou tatalo, whaatasi matatalo le le o i le loto le tangata lava ia. Mātou te ofo ina o mātou i lau fio e whaia e rofi na ngalo. Ai awa lava o mātou loto. O mātou tatalo, e alatu lava ia Yesu ke viso na mātou o li ima le whaola. Al maruia mo le file mo la o fio le tuo na mātou tamaa. Le lopa sisi le ese o Yesu ke viso lo mātou o li ima le whaola. I le mare mawhitanga le motusia ma la o pio nganga pa iai. Ia tū maumai o mātou lunga, ma lunga o kōwhuanga i le labulangi atoa. Nei se iau i le whaavavau lava. Amen.
tele lau mele vasa ma ua tairingia le matangi le sau le ola. Ina ufa fonga baua lo tātou utudo o ile mana vanga fa le nganga o le rei fiafi. E ala mai le taitai le sauninga ia o le sātu le foi. Ia wale taitai o le tātou Tapua'iga o le fiafi. Ya, morena ngā whaftaitele. E le sunga le, ai whau ia penhuro le maiawa. Ia mele whakasai pe telefon. Ia mo tātou Tapua'iga le fiafi. Whamaru atu e le o Sini Australia le sa. Tau atu le amtanga o le mtanga luenga Queensland Sauti. Queensland. Ia pe telefon. Ia o le whiaua ne fiafi mai o leanga leifa maoni le atua. Ia. Le a tātou te iaine. E le tusi la valeo e skelu. Ia le ua amata o na toe fo il tawhianga. Ia whailoa i nā leanga lei wha maoni o le atua i lo nu. Ia wha pena fui tātou. Te le aia le sota inga nei asu. Ta awa fo i mo le au nanga nupi fa. Yo. Le anga le leo lo fo le atua lima sutu sang. Te le a wala. Le au tātou tu vai wha ingo na vai asu. Le anga le lei ma le lofa tausi mai o le atua. Tua mai la mtanga ia. Ma walo soifua ma wala wala. Ia le au tātou iai le nei fiafi. Ia, ua tāla whengula fo il whi awa le tana le lei. Ia, anga lei le atua ia maua le tō wha mai le langi le wauna le atua. Ia, mai sa utola u whainga luenga. Ia, wale sa ili atu. Ia, na whalu benga. Ia, na whalu manga. Ia, au walo tātou wala whane nganga. Rato leu tāpena mai tātou whalinga sa mau. Ia. Ia, ua taunu mai tono le tātou visa. Ia, wale lo fsila fia le tātou. Tudu a mai a tātou whalinga. Ia, na i wha fia fianga le polkalaba o le Suluaulama. Fasilanga mai le ofisa o le komisina o whainga pālota. Fasilanga whalawa i tele, komisio su e le whainga pālota tele lua whelua tasi. Mātou te whaatula watu Samoa i lau whafongaanga i le paia wha le tudo o, paia wha le kālesia, paia wha i mamamaru wha le malo, whaasino tonu le nei whaasilanga e whaatatau i le wha ngā solonga, o whaatalanoanga o whenga i nei ma le komisio su o whainga pālota, moitu malo mafio anga. E talo to fo te telefono ma le komisi le mamalu ma le pa yo le tudo o ona o le tāua tele o tō whinanga lo whaalia i matau putau le tū la fono. E lima taitai nei e tātou whainga pālota. Tāua tele lo awai e whaalia lo whinanga lo saoloto le neim taupu. I tū malo mafio anga o le awhai ai whilo inga. O le whati nino le ninga aduenga, o le awatulava le komisi o sue i tū malo mafio anga, a wale sa lau puleino whinangalo, le uta ma le tofa, o loi le mamalo le tudo o e winga i mata upu nei. Mua, lo la palota, lua, sui ta mai tai, tolu i tu malo whalenga nuu, wha, anga vaa sui tau vaa, lima, restala o vaenga wha upu whai, ono, soli ngā tu la fono mwha masinonga, fitu, palota tangata Samoa lo au maui atunu i whafo, valu, sui o vaenga wha upu whai, iwa, whaatulanga ina lo ofisa o whainga palota, sefulu, manisom ta upu lau tele patino i whainga palota. Ia lava tau sanga vai vai le komisio su e mātou tele whaatawanga vale, pe whaititia le mamalu o tātou tū manga nu umasani, tātou te sapi ai pe a malo tia o tātou nu umafio anga, e le ngātou le ngatonu o wawhele inga masani, e whapefo i manisi whaalolonga masani ai. E o te talo le komisi o no le taimi ma le wha ngā solonga o polkalama ina ia vave whaasopolia, le sa ili o whinangalo le turu nei mata upu. Ke mena tolte te whono ma le komisi, ili nganga maulalo, ina ia vao ia nei whelo inga masani e tātou anga i sao i le autu o le matau putala no ina. O le whata ula atuai ma le nganga whaaloano i le mamalo telo le tudo o e fia whaalia ni o lātou whinangalo matau fia wala e sanga whaalea atili ai le au nanga ia ma le whaafoenga o whainga palota ina ia mana ia mai aso no whanga mataimi o le atau i lalo mole nei whaatala noanga. Whaasolonga o whaatala noanga i tu malo palota o sanganga maa ana vai aso lona whaa sanganga numela mua fale ula tai fale ula uta e whakasai fale ula a songa fua whai ulai lua whelo lua. Sanganga mua a ele nuu ta whaingata nuu e whakasa a solua lima ulai lua whelo lua. Sanganga lua malie a whenga tuanai e whakasa whenga a solulu ono ulai lua whelo lua. Sanganga tolu a le sa sae a le sa sifo Katoliko ale sa sifo a so tofi fito i ulai lua whelua lua. Sanganga tolu le au waa, le walesi, o le kalesia katoliko le au waa, a so frei le valo i ulai lua whelua lua. Vai solo na lima, sanganga fa, le vi lo tosoa sa le po wae no noa,
o tuali i matufulele e whakasa loto soa a songa fua sultasa Iulai lua awhelua lua. A ana lofi no me la tasi, whale a siu sa pulu e whakasa whale a siu a so dosu malua Iulai lua awhelua lua. A ana lofi no me la lua, mata ili whasto uta sa tui le pale, whasto uta e whakasa a so lulu se fulu maltolo Iulai lua awhelua lua. A ana lofi no me la tolu, no whalii le ulu moenga, e whakasa no whalii a so tofi se fulu malafa Iulai lua awhelua lua. A na lofi no me la whasto tai, vailu tai, whale atiu, e whakasa vailu tai, a so whareile se fulu malima Iulai lua awhelua lua. Malawai aso lo nono, a na lofi no me la sa tapuala, whaleolo, sa ngawhili, me tisi sa tapuala, a so ngafua se fulu malawalo Iulai lua awhelua lua. O le taimi whaturanga ina mua tātou whatala noanga, i aso o tā wailunga, o le se fulu i le tai au, anga i le tasi le auli. Whailo atu foi ua tala ina nei le tātou penga ta whailangi mo le tuina mai o whinangalo tustusia, o nei whaamtalanga uma le atu ina mai, o le atau sei ala whaalilo lilo mo le iloilonga al komisi. Mo nisi whaamtalanga i whaatau ni whaasalaunga whaasota e mai maunga whetongi wa ai le numero telefoni, lua li mai wa tasilua, o le emaili f.vai@oec.gov.ws po viti levu si mati le telefoni lua whaono o fitu po le emaili v.simati@oec.gov.ws ma le whaalo lava. Whaaftai, lua whtasanga tu o yeti tau le alo o le teitei fono. Whaasila silanga malimtanga luenga o ngā luenga, whilawa inga māti na SS. Whaasila silanga whalawa i tele. E whasi silam wha manatu atu el mtanga luenga o ngā luenga, whilawa inga māti na SS, e itu malo taitasi wa fua ma u whaatino a lātou ploketi, mo ofisa o itu malo. O le solu tu la fono le amtalio se ati nae, i lunga o se whanua whale angnu, whanua umia sao loto, whanua o le malo, e au fia aile whausiaina o se whale, pe o seisi whausanga i lunga o se whanua, e au noa. Mase malienga tau atina e tu sai ma le tu la fono o fuanga ma pulenga o no fuanga i taulanga lua o wha. Male po ole pe mita o fale e tu sai ma le tu la fono o le mtanga luenga o ngā luenga lua o lua. E te tau na iai sau malienga tau atina e. Male po ole pe mita o fale e tu ina atu e mtanga luenga. Fatoa mawhaile o na amata ma whaanga ioi sau atina e i lunga o lou whanua e au fia ai le whausiaina o lou whale. So se tase solia nei tu la fono, e whaasalaina i se whaasalanga mawha tau tupe. O le amtua matai tu ma whaamalusia ni tanga luenga, le mulimuta ia ma le tausisia o ana tu la fono e peon ta ua i lunga. A wale saunga le mu ma le puipuia o ati na SS o lo i lalo le vava inga le tanga luenga. Sainia, fui tupai mausi manu, o fisa silio mtanga luenga o ngā luenga whilawa inga māti na SS. Fasisilanga tāua ma le pulenga o whilawa inga i le lau ele. Fase e mai o aunanga o le pasinga ma le laisene ino o taavale, ma o aunanga laisene ave taavale i le pulenga o whilawa inga i le lau ele. E fasisila whaaloalo atu i le mamalu o le atunu o le asawhareile Samoa mo Iulai lua, wa mata whaafoi na ai au aunanga ua tāua i lalo, i le pulenga o whilawa inga i le lau ele. Mua, pasinga ma le laisene ino taavale, lua, laisene o ave taavale. O le awhaatino ina lava nei au aunanga i le lotoa a le pulenga i vai tele whaapea masale lolonga. O aso, mataimi o au aunanga, e mai le asonga fua i le asawhareile, i tu la e iwa i le tai au, i le lima i le Afiafi. Mo nisi whaamatalanga whaamole mole wala au mai i le telefoni, lua ono fitu wha o, po le lua ono fitu wha tasi mole ofisa au tu i vai tele, po le lima tasi lima o walu, mole ofisa i sale lolonga i savai. Whaafetai, sainia le pulenga o whelaua inga i le lau ele. Notice from the Land Transport Authority, public notice, transfer of road use management services to the Land Transport Authority or LTA. The public is hereby advised that as of Friday 1st of July 2022, the following road use management services will operate under management of the Land Transport Authority. First, vehicle registrations and licensing. Second, driver's license services. These services will continue to operate from Vaitele and Salelonga
at the LTA premises. Normal opening hours from Monday to Friday at 9 a.m. to 5 p.m. For any inquiries on the changes above, please contact the LTA on telephone 26740 or 26741 for our Vaitele headquarter or on 51508 for our Salelolonga Sabai office. Thank you, signed by Land Transport Authority. Fasilanga mai le ofisa o le komisina o whainga palota. Fasilanga whala Waitele, komisio su el whainga palota tele lua whelua tasi. Mātou te whaatula watu Samoa i lau whafongaanga i le paia whaale tudu paia whaale kālesia, paia whoi mamamaru whaale malo, whaasina tonu le nei whaasesilanga e whaatatau i le whaanga solonga, o whaatalanoanga u whenga i nei ma le komisio su o whainga palota, moitu malo mafioanga. E talo to foi te telefono ma le komisi le mamalu ma le paio le tudu ona o le tāua tele o tō whinangalo whaalia i matau putau le tūla fono. E lima taitai nei e tātou whainga pālota. Tāua tele lo awai e whaalia lo whinangalo sa oloto le neim taupu. I tū malo mafio anga o le a whaiai whilo inga. O le whati noino le ninga aduenga, o le atulawa le komisi o sue i tū malo mafio anga, a wale sa lau puleino whinangalo, le uta ma le tofa, o loi le mamalo le tudu e winga i mata upu nei. Mua, lola palota, lua, sui tamai tai, tolu i tu malo whalenga nuu, wha, anga wa sui tau wā, lima, restala o vainga wha upwhai, ono, so ngā tula whono mwha masinonga, fitu, palota tangata Samoa lo au maui atunu i whafo, valu, sui o vainga wha upwhai, iwa, whaatulanga ina lo ofisa o whainga palota, sefulu, manisom taupulau tele patino i whainga palota. Ia la valta sanga vai vai le komisio su e mātou tele whaatawanga vale, pe whaititia le mamalu o tātou tū manga nu umasani, tātou te sapiai pe a malo tia o tātou nu umafio anga, e le ngato le ngatonu o wafele inga masani, e whapefo i manisi whaalolonga masani ai. E o te talo le komisio no le taimi ma le whaanga solonga o polokalama ina ia vave whaasopolia, le sa ili o finangalo le aturu nei mata upu. Ke mena toel te teifono ma le komisi, ili anganga maulalo, ina ia vao ia nei whilo inga masani e tātuanga i sao i autu o le matau putala no ina. O le whatau la atuai ma le nganga whaaloalo i le mamalau telo le turu e fia whaalia ni o lātou whinangalo matau fi au wala e sanga whaalei atili ai au unanga ia ma le whaafuenga o whainga palota ina ia mana ia mai aso no whanga mataimi o le atau i lalo mole nei whaatala noanga. Whaasolonga o whaatala noanga i tu malo palota o sanganga maana vai aso lona whaa Sanganga numela mua fale ulatai, fale ulauta, e whakasai fale ula, a songafua whai ulai lua whelo lua. Sanganga mua a ele nuu ta whaingata, nuu e whakasa a solua lima ulai lua whelo lua. Sanganga lua malie a whenga tuanai, e whakasa whenga a solulu ono ulai lua whelo lua. Sanganga tolu a le sa sae, a le sa sifo, Katoliko ale sa sifo a so tofi fito i ulai lua whelua lua. Sanganga tolu le au waa, le walesi, o le kalesia katoliko le au waa, a so froi le valo i ulai lua whelua lua. Baya solo na lima, sanganga fa, le vi lo to soa sa lupo wae no noa, o tuali i matufulele, e whakasa lo to soa, a so nga fua sultase i ulai lua whelua lua. A analofi no melatasi, fale asiu sa pulu, e whakasa fale asiu, a so dosu malua iulai lua whelua lua. A na lofi no mela lua, mata ili ili, fasto uta sa tui le pale, fasto uta e whakasa, a so lulu se fulu mal tolu iulai lua whelua lua. A na lofi no mela tolu, no whalii le ulu moenga, e whakasa no whalii, a so tofi se fulu mal wha iulai lua whelua lua. A na lofi no mela wha, fasto tai, vailu tai, fale atiu, e whakasa vailu tai, a so whareile se furuma lima iulai, lua whelua lua. Malawa yaso lo nono, a na lofinu me la wha, sa tapuala, faleolo, sa nga fili, me tisi sa tapuala, a so nga fua se furuma le valo iulai, lua whelua lua. O le taimi whaturanga ina mo tātou whatala noanga, yaso o tā wailunga, o le se furu i le tai au, anga i le tasi le auli. Whailo atu foi ua tala ina nei le tātou penga ta whailangi mo le tuina mai o whina ngalo tustusia. O nei whaamtalanga uma le atu ina mai
o le atau sei ala whaalilolilo mo le iloilonga al komisi. Mo nisi whaamtalanga i whaatau ni whaasalaunga whaasota e mai maunga whetongi wa aile numero telefoni, lua li maiwa tasilua, o le emaili f.vai@oec.gov.ws, po vitilevu si mati le telefoni, lua whaono o fitu po le emaili v.simati@oec.gov.ws, ma le whaalo lava. Whaaftai, lua whtasanga tu uyeti tau le alo, o le teitei fono. Faasila silanga ma le mtanga luenga o ngā luenga, whilawa inga māti na SS. Faasila silanga whalawa i tele. E faasila sila mwha manatu atu e le mtanga luenga o ngā luenga, whilawa inga māti na SS, e itu malo taitasi wa fuafua ma ufaatino a lātou ploketi, mo ofisa o itu malo. O le solu tu la fono le amtalia o se ati nae, i lunga o se whanua whale angnu, whanua umia saoloto, whanua o le malo, e au fia aile fausiaina o se fale, pe o seisi fausanga i lunga o se whanua, e au noa. Ma se malienga tau ati nae tu sai ma le tu la fono, o fuafuanga ma pulenga o no fuanga i taulanga, lua o wha. Male, po ole, pe mita o fale tu sai ma le tu la fono, o le mtanga luenga o ngā luenga lua o lua. E tatau na iai sau malienga tau ati nae. Male, po ole pe mita o fale, e tu ina atu e mtanga luenga. Fatoa mawhaile o na amata ma whaanga ioi sau ati nae, i lunga o lo whanua, e au fia aile fausiaina o lo fale. So se tase solia nei tu la fono, e whaasalaina i se whaasalanga mafa tau tupe. O le amtua matai tu ma whaamalusia mtanga luenga, le mulimuta ia ma le tausisia o ana tu la fono, e peon ta ue lunga. A wale saunga le mu ma le puipuia o ati na SS o lo i lalo le vava inga le mtanga luenga. Sainia, fui tupa i mausi manu o fisa silio mtanga luenga o ngā luenga whilawa inga mati na SS. Fasisilanga tāua ma le pulenga o whilawa inga i le lau ele. Fase e mai o aunanga o le pasinga ma le laisene ino o taavale, ma o aunanga laisene ave taavale i le pulenga o whilawa inga i le lau ele. E fasisila faaloalo atu i le mamalu o le atunu o le asafaraile aso mo yulai lua o lua wa mata faafoina ai au aunanga ua tāua i lalo i le pulenga o whilawa inga i le lau ele. Mua pasinga ma le laisene ino o taavale. Lua, laisene o ave taavale. O le afaatino ina lava nei au aunanga i le lotoa a le pulenga i vai tele faapea masale lolonga. O aso, mataimi o au aunanga e mai le asonga fua i le asafaraile i tu la e iwa i le taiao i le lima i le Afiafi. Mo nisi whamatalanga whaamone mole wala au mai i le telefoni lua ono fitu wha o po le lua ono fitu wha tasi mole ofisa au tu i vai tele po le lima tasi lima o valu mole ofisa i sale lolonga i savai. Whaafetai, sa inia le pulenga o whelaua inga i le lau ele. Notice from the Land Transport Authority, public notice, transfer of road use management services to the Land Transport Authority or LTA. The public is hereby advised that as of Friday 1st of July 2022, the following road use management services will operate under management of the Land Transport Authority. First, vehicle registrations and licensing. Second, driver's license services. These services will continue to operate from Vaitele and Salelonga at the LTA premises. Normal opening hours from Monday to Friday at 9 a.m. to 5 p.m. For any inquiries on the changes above, please contact the LTA on telephone 26740 or 26741 for our Vaitele headquarters or on 51508 for our Salelonga Savai office. Thank you, signed by Land Transport Authority. Talofa Samoa. A warm welcome to all the tourists who choose to come to Samoa this year. Greetings from Samone. Welcome and talofa lava. Beautiful Samoa,
mai le walo sanone la fasi siame lo tato se Oh
fia le fo malongo malie ia fa fianga le Afiafi e pe ona tapena ia le fa fia sa mai mo elo tatu tudu tawa tele po kala mo le awala ini malili le sa fa longo ia po ia ile fionga foa ia mai se o le tele o le lutau ia le ngata motina ia fa pe fo ila to lo fa ia tina awa o le mai le tupu le tatu tudu e fa ia tu lo se me o feo no folo e tu ta ia lo tu ai fa longo le tudu tanto ma fau ia ile mo li mau ma le tala no ma le fa so afo ia mai ai o sa vai a mata mai la vai le o fa ai na temile sa wa mai le polo kaitas o rental fund na o rental fund e lo policy lima causa o ese fa le kele ngal fa su ia fa ko fo al mane yo fa so ale al tinai I mene ora na isu I fa pena o ina mai se startup per lo na fina o fina o mane ia mal sensation tina ia al bela na I fa pena fa o fie se wa ia o mai mai le ofu e su ia sa u le ia tatala le ofu le na mai el tangata ia fe tau le pattern ia tele na ngai ni tele fa so le o te fa mo ile fa so wai sa mo mo ina foi ia o mtu foi ole sionga foi me o so batu e besa tai titia mata o ngatu longa luta va ia le tina foi ele ngal ai la le stale ni le ta o mai auto o mo to fa lu ma fa me to fa fia le na se panga fo lu ia o no tanga ta foi le final o le si me ana o te le fam tala u le po o lu foi me singa malanga wo ia na vele malo me penai inga ruanga na vai ia la tu taleni ma ngalung papia ia o tasila na me te lo la e fam tala tu ia ai o le winga le fam tala o fa mo dia nga wo o ia tanga ta fina ia o nga ngo fa lu le me a le fina ia ma le ta wivi ia ai malatu o le ua la mala fai u tatu por kalambe fa ta ia tu tu ale msio after yatu le unanga SOS Tapua'iga tama pensione ia masiana tu alalo ia masiana so sani e ia le papas instant koko fa after tele mo langloina por kalamba ne Suluaulama awane ngalo tan fitu o samo tonu longo afalvan o le fa poponga o tan kalaba o le sole pule ele stato por kalaba sole pule le pole solulu ia sa fenga il palmene male pasino talo tupe ale we fa mo e fe balte telefono le fefena ni afro valu e on tato felo ye le mol po kalama le sal pule ia family foi as fanau la to mo lo fa na twino la to as fanau de so ia manu ia te to as fanau ia unis foi lo mo e fa no non malanga mi mo le oti ia fa ma se le nga ngore tu ai tato to e felo ile taimi foi va pene ile Afiafi taiao ia malune Afiafi manu telina de Afiafi mo no fofonga uma tato to fela ai ile afala valu ai mo temdei ia manuia u la singa ma fofonga lo toi sai foi